Туэ сӥзьыл быдэс Россиын калыкез гожъян-чотан ужрад ортчоз. Арысь аре переписья удмуртъёслэн лыдзы ичиоме. Берлозэ Россиысь калыкъёсты гожъян-чотан 2010-тӥ арын радъяськемын вал. Соку элькунамы асьсэды удмуртъёс шуыса пусйизы 400 сюрс пала улӥсьёс. Со шаерамы огъя улӥсьёсты басьтыса 30 процентэз луэ. Югдурез воштон вылысь Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомез удмуртъёслы нимысьтыз вазиськон дасяз. Туннэ кенешын сое юнматӥзы. Та вазиськон юрттоз удмурт выжылэсь кулэлыксэ валаны, мылкыдзэс бугыртыны. Вазиськонзэс кенешчиос шаерамы сяна вӧлмытозы пӧртэм улосъёсы, кытын уло удмуртъёс. Быгатӥськом асьмеос госуслуги пыр асьмемыз переписать карыны, ведь лыдъян-чотан ужрадъёсы пыриськыны. И отын пусйыны быгатӥськом на кык анай кылэз и аслэсьтыд, шуом, возьматыны кыӵегес уровенед, вераськыны быгатэмед со кылъёсын. И вот татын туж бадӟым куронмы: удмуртъёс нырысетӥ интые удмурт кылэз мед пуктозы шуыса, а малы ке шуоно, лыдэ басьтӥськоз нырысетӥ гожъям кыл. Вераськон мынӥз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ортчоно форумзы сярысь но. Радъяськоз со Ижкарын инвожое. Финн-угор калыкъёслэн ӵуказе нуналзылы сӥзем ужрадын куинь секциос ужалозы: наукая но лулчеберетъя, егитъёслэн ӵектосъёссыя но туала информационной технологиосъя. Кызьы туала финн-угор кылъёс улозы цифровизация вакытэ, кыӵе куронъёс пуктӥсько, шуом, информационной технологиосты азинтон ласянь, но озьы ик верамын луоз, кыӵе луонлыкъёс туннэ асьмелэн финн-угор калыкъёсмылэн асьсэлэсь кылзэс но лулчеберетсэс азинтон понна. Дэмланъёссэс сӥзёзы Муское но, федеральной агентствое но, кудӥз чакламын луоз асьмелэсь стратегиосмес азинтон понна. Эшшо одӥгез удмуртъёс понна валтӥсь ужрад — элькун Гербер. Пуштросэз Герберлэн луоз воршудэн герӟаськемын. Герберын воршуд азбаръёс ужалозы, одӥгаз тодыны луоз ас выжы нимез но. Герберын вашкалаен ӵош туалаез но герӟаськоз. Нимысьтыз интернет-ресурс кылдытозы. Со ужалоз приложение кадь. То есть со адаптированный мобильное устройство кулэ луыны. И отын котькуд адями площадкаын Герберын быгатоз учкыны, кыӵе со площадка ужа, QR-кодъёс ужалозы Герберын. Вӧсям ӝукез туэ элькун Герберын эко-тусьты-пуньыысь сиёзы. Гербер ортчоз Вавож ёросын 26-тӥ инвожое. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».